Nyob zoo nawb, nyob zoo nawb. Kuv yog Leej Tub Thaj Yaj. Yog muaj lub me sij hawm me me rov qab los sib ntsib nrog ib tsoom phooj ywg sawv daws sib tham peb lo lus tseem ceeb na. Es xav nyob zoo rau sawv daws thoob plaws lub me ntiaj teb txhua nrho lub me ntiaj nrag. Kav tsij los na, kav tsij los peb sib tham. Kuv yuav muaj me ntsis lus hnub no muab hais rau sawv daws xav yom, nco qab nyob zoo rau sawv daws na. Es kav tsij los nej cov los txog ntawm no lawm no los pab hais nyob zoo rau kuv thiab. Ib li ntawd ho ob tuaj no ces ho pab uas muab kuv video ntawm no share na, es kom nej cov phooj ywg nyob rau ntawm nej tus Facebook los ho tau pom thiab. Tsis tas li ntawd xwb cov me phooj ywg, cov me kwv cov muam, nej feem coob nej yuav tau lub xov tooj no, nej txhob yuav los ua si nkaus nkaus xwb na, nej yuav tsum yuav los ua hauj lwm txhim kho nej lub neej. Yog li no txhua txhua hnub na nej yuav tsum mus add li 30 mus rau 50 tus phooj ywg na. Nco ntsoov mus add li 30 mus rau 50 tus phooj ywg. Thiab thaum nej mus add no mas ua zoo xaiv na, ua zoo xaiv add cov phooj ywg zoo zoo xwb, ntxim li hais tias tus neeg ntxim yuav nrog yus sib hlub tau, yuav sib pab tau xwb no na. Nyob zoo rau nej sawv daws na, nyob zoo rau nej sawv daws. Nag hmo kuv los mus tham ib sob lus hais txog lub keeb qub thiab lub keeb tshiab no lawm, hnub no kuv yuav los mus tham txuas ntxiv me me qhov ntawd lawm tod na, tham txuas ntxiv me qhov ntawd lawm tod. Kuv yuav tsis tham ntau, kuv yuav tham me me rau sawv daws xav xwb, tso nej sawv daws mus tsev mus so, es tom qab ntawd nej mus npaj cov lus nug zoo zoo tag kis na, nej tuaj peb mam li sib tham na, nej thiaj li pom qab tuaj nrog kuv sib tham sib sab laj thiab tuaj nug kuv ntsig txog hais tias ua li txoj kev ua neej ua neeg hnub no lawm tom ntej no ne yog yuav ua li cas rau li cas no na. Ok, nyob zoo na, nyob zoo na, ua siab ntev, peb nyuam qhuav los li 10 tawm leej xwb ces ua siab ntev ib pliag ntsis no kom neeg los coob me ntsis kuv mam li tham rau peb sawv daws mloog yom. Ua siab ntev na, kav tsij pab muab share na, nej cov los ntawm no, yog hais tias nej txawj share no ces muab share tawm thiab, yog nej tsis share ces zoo li kuv no uas cov lus no nws mus tsis txog rau sawv daws thiab na na. Txawm yog ib co lus tseem ceeb npaum li cas los mus tsis txog sawv daws ces kuj pab tsis tau sawv daws thiab no na, ces nej muab kev koom tes thiab nej nrog kuv pab rau sawv daws thiab na, peb thiaj li xa cov lus no mus txog rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Txawm hais tias mus tsis txog rau cov neeg tseem ceeb npaum li cas los xij, tsuas mus txog rau peb tsoom Hmoob kom coob coob xwb ces yeej zoo lawm na. Zoo siab na, cov me kwv thiab cov me muam, hnub no yog ib hnub zoo kawg nkaus li, peb yog ib tsev neeg na. Txawm yog koj thiab kuv peb ib leeg nyob ib rooj teb, ib leeg nyob sab ntuj, peb tshwm sim los rau lub me ntiaj teb no, lub me ntuj tsis tiaj lub teb tsis tus, es peb sawv daws sib tawg sib ncaim mus nyob deb deb lawm los hnub no toj roob hauv pes quas tsis tau lawm na, dej hiav txwv quas tsis tau lawm. Koj thiab kuv peb muaj Facebook, muaj xov tooj, muaj internet, yog ib qhov chaw uas koj thiab kuv peb sib ntsib sib cuag tau zoo li niaj hnub nim no lawm ces nws yog ib qho zoo zoo kawg nkaus li lawm na. Es zoo siab ntau, es kav tsij pab muab share thiab, kav tsij pab muab share thiab kuv thiaj pom qab piav rau nej cov yau sawv daws tau kawm tau khaws tau mloog na. Hnub no feem ntau kuv piav mas kuv yuav piav ua lus nug xwb os, kuv yuav piav ua lus nug xwb na, tiam sis mas cov lus nug ntawm no tej zaum nws ab cab yuav tsis yooj yim rau nej sawv daws teb na, nws yuav nyuaj me ntsis rau sawv daws, yeej vim hais tias cov lus nug ntawm no nws yog cov lus nug uas tej zaum nej cov ua kwv ua muam sawv daws los yog ib tsoom Hmoob sawv daws tsis hais tus laus tus hluas li na, yeej tsis tau xav txog, tsis tau ras txog, tsis tau paub txog, thiab yeej tsis tau txawj ntshai txog kiag li na. Seem lus ntawm no peb Hmoob hu tias lus yaj saub no na. Lus yaj saub, lus yaj saub no mas ib los xwb nws ntaus nqi tau 1000 los 10,000 los nyob hauv lawm na, nws zoo li ntawd na, ces hais me me kom tau ntau ntau heev lawm na. Ok, los na cov me kwv tij nkauj muam los na, es peb tham peb los yom, kuv yog Hla Pub Cawm Xeem Txuas, yog nej ib tug kwv ib tug tij ib tug phooj ib tug ywg los yog kuv yog Leej Tub Thaj Yaj na, nej hu li cas los tau yom. Nej hu li cas los tau, kuv yeej zoo siab. Hnub no sawv daws tuaj lawm, tuaj ob peb leeg lawm ces kuv yuav los mus pib tham ob peb lo lus na. Qhov no mas yog hais rau sawv daws xav xwb, tsis yog muab hais rau sawv daws nim no nqa coj mus khaws cia os, hais coj mus xav xwb. Tso kaj ntug tag kis nej nqa kuv cov lus no coj mus xav, coj mus nrhiav lo lus teb rau hauv thiab nej mus tshawb fawb hauv nej lub siab seb hauv nej lub siab no nej ho pom dab tsi. Nej ho pom dab tsi thiab nej ho ntshai dab tsi. Tso kaj ntug tag kis peb rov qab tuaj no ces kuv mam li los mus teb cov lus nug ntawd thiab kuv mam li los mus nrhiav lub tswv yim los mus pab rau peb sawv daws thiab na. Es txhua txhua hnub no ces kuv phab nyas nyas qee li 30 nas this, 40 nas this los ntsib nej sawv daws, los qhia txoj kev ua neej ua neeg rau sawv daws kom sawv daws thiaj li paub hais tias peb ua neej qhov no hnub mus lawm tom ntej no ne peb yuav ua mus li cas rau li cas no na. Es npaj no pib na, nyob zoo ib zaug ntxiv na cov me kwv tij nkauj muam, cov me niam los yog ib tsoom Hmoob sawv daws, neej hlob tus yau nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Kuv hais rau nej sawv daws hais tias ntawm tus Tswv txoj kev ua neej ua neeg no mas nws muaj li no na, nws muaj qhov pib nws thiaj muaj qhov xaus na. Txhua txhua yam nyob ntawm tus Tswv txoj kev ua neej ua neeg no mas nws tsis muaj ib qho hais tias yuav muaj qhov xaus es tsis muaj qhov pib, los yog muaj qhov pib lawm es tsis muaj qhov xaus li, nws tsis muaj li na, tsis muaj li. Yeej vim li no, ntawm lub zim txwv lub quag ntuj lossis lub keeb tiam uas kuv tham tham rau nej ntawd, nws muaj qhov pib nws thiaj muaj qhov xaus na. Tus tib neeg los txawj yug yuav txawj loj txawj laus txawj tuag, tus tsiaj los ib yam, tsob xyoob tsob ntoo los ib yam nkaus na. Txawm yog lub quag ntuj lub zim txwv lub keeb tiam los yeej muaj qhov pib muaj qhov xaus tib yam. Yeej vim li no, txhua txhua 30 hnub ib lub hlis thiaj li xaus thiab thiaj muaj ib lub hlis pib. Tiam sis mas rov qab 30 hnub tom ntej lub hlis uas pib ntawd yuav rov xaus dua, yuav rov qab muaj ib lub hlis pib no. Txhua txhua 12 lub hlis twg ib lub xyoo laus yuav xaus ib lub xyoo tshiab yuav pib no na. Ces nej yuav tsum pom qhov uas kev hloov pauv ntawm no na yom. Txhua txhua 2000 3000 xyoo twg, ces ib lub quag ntuj ib lub zim txwv ib lub keeb tiam yuav xaus, yuav muaj dua ib lub zim txwv ib lub quag ntuj ib lub keeb tiam tshiab yuav pib thiab no na. Ok, mas nws yeej pib li no hloov li no mus tab loj tab loj mus ib sim neej. Mas nyob rau lub ntiaj teb no tus Tswv tsim tau peb tug kwv tij los ua neej nyob na, peb tug kwv tij na. Tus ib tus Tswv hu ua Niaj Mab, tus thib ob tus Tswv hu ua Niaj Sua, tus thib peb tus Tswv hu ua tus Me Hmoob no na. Ces peb Hmoob mas peb Hmoob kheev kheev hais tias Hmoob thiab Mab Sua, Hmoob thiab Mab Sua yom. Nyob rau lub ntiaj teb no mas hais rau leej tib neeg zoo li koj thiab kuv peb no no mas muaj Hmoob thiab Mab Sua xwb, los yog tus Tswv hu tias Niaj Mab, Niaj Sua thiab Me Hmoob no xwb na. Tsis tshaj qhov no li os. Tiam sis mas nim no tus Tswv muab lub keeb no tig na, ib leeg tuav tus ko ntawm lub keeb ib zaug na, ib leeg tuav tus ko ntawm lub keeb ib zaug. Vim li cas no na? Vim hais tias Hmoob no muaj ib tug vaj na. Hmoob muaj ib tug vaj, mas tus vaj no no mas yog tus Tswv tus tub kiag, lossis Yawm Saub tus tub kiag. Ces nyob pem ntuj ces muaj vaj Hmoob, muaj vaj Mab thiab muaj vaj Sua tib si no na. Ces thiaj li muab tus Tswv lossis Tswv Yawm Saub peb tug tub no ib leeg sawv los kav ib leeg sawv los tswj ib zaug no na. Ces ua ntej peb nyob rau Tuam Tshoj na, 2500 xyoo dhau los lawm na, lossis ua ntej 2500 xyoo BC ntawd los yog ntev tshaj 2500 xyoo BC los ntawd lawm no ces lub keeb ntawd yog keeb Hmoob na, lub keeb ntawd yog keeb Hmoob. Peb Hmoob nyob rau Tuam Tshoj, peb nrog luag muaj liaj teb chaws kav, peb nrog luag muaj nom muaj tswv, peb nrog luag muaj lub neej ua. Peb tsis txom nyem li niaj hnub niam no. Peb nyob muaj qab muaj quag, muaj chaw txawb chaw rau, peb nyob muaj paus muaj ntsis, muaj txoj kev sib hlub sib hwm na. Nej nco ntsoov li no. Tiam sis mas los rau xyoo 500 BC kiag na yom, los rau xyoo 500 BC kiag, ces Yawm Saub tso Vaj Txoov Mos los yog Phlab Pus Thaj Caub los daws tso lub ntiaj teb no, los qhia qhov tshiab qhov tshiab rau ntawm txoj kev ua neej ua neeg no. Ces peb Hmoob nyob Tuam Tshoj tsis muaj xov tooj, tsis muaj nyob hoom, tsis muaj internet, tsis muaj Facebook, peb sib ntsib sib cuag tsis tau. Ces peb txuas tsis tau lub keeb Hmoob ntawd rau peb Hmoob, ces peb Hmoob thiaj plam taw, thiaj li tawg teb tawg chaw raug ncaws tawm ntawm daim av, poob teb poob chaw ua lub neej txom nyem ntsuav los mus tau 2500 tawm xyoo no tsis nrog luag muaj neej. Kom nej cov uas kwv uas muam, cov uas kawm ntaub kawm ntawv, es mus xwm xam mus luj kom nej paub tias vim li cas peb Hmoob muaj tsis tau lub neej yog vim li ntawd. Peb lub keeb tws peb txuas tsis tau na. Lub keeb tws txuas tsis tau, ces peb thiaj li plam txoj kev ua neej ua neeg. Niaj hnub niam no koj thiab kuv peb yug los ua neej rau lub ntiaj teb no, peb thiaj li poob kev txom nyem li no na. Tsis nrog luag muaj nom muaj tswv, tsis nrog luag muaj teb muaj chaw txom txom nyem, tsis nrog luag muaj ib zoo leej tij nyob qhov twg los qhia, los hlub, los pab peb sawv daws na. Ok, ces tom qab 500 xyoo ntawm Vaj Txoov Mlos los yog Plab Pus Thaj Caub los rau lub ntiaj teb no, ces Vaj Yexus los na. Vaj Yexus thiab Vaj Txoov Mos nkawd lossis Plab Pus Thaj Caub thiab Plab Yexus nkawd no mas ntaus nqi tau hais tias yog tib tug xwb os, ntaus nqi no na nyob ntawm tus Tswv na. Tus Tswv tso nkawd ob leeg txib nkawd ob kwv tij los daws tso lub ntiaj teb no, los pab lub ntiaj teb no, los qhia lub ntiaj teb no, los txuas lub keeb qub uas thaum ub uas plam ntawd lawm es kom tau lub keeb tshiab uas ua neej los tau 2500 xyoo los no lawm na. Tso nkawd ob kwv tij los daws tso los txuas lub neej lossis txoj me kev ua neej ua neeg ntxiv no na. Rau qhov txhua txhua yam ntawm txoj kev ua neej ua neeg no mas nws muaj pib thiab muaj xaus ne, nws tsis muaj hais tias pib ces yuav xaus yuav tsis xaus li ne. Nws muaj pib thiab muaj xaus tag nrho na. Ces yog li no no mas Plab Pus Thaj Caub thiab Plab Yexus nkawd ob leeg los mus daws tso lub ntiaj teb no. Plab Pus Thaj Caub los daws tso sab Axias sab hnub tuaj, Plab Yexus los daws tso sab hnub poob sab ntuj tim peb no. Zoo li no xwb na, ces nkawd ob leeg los ua txoj hauj lwm no tau 2500 xyoo ntawm Plab Pus Thaj Caub, ntawm Plab Yexus ces los ua tau 2000 xyoo no. Ces lub keeb qub no thiaj li los laus qub qub lawm, thiaj li xaus lawm thiaj kawg lawm na. Vam thiab cia siab hais tias hais li no nej sawv daws yuav to taub nkag siab. Lub keeb no, lub zim txwv no, lub qhua ntuj no ne yog dab tsi no na? Yog qhov 2000 3000 xyoo kuv hais rau nej ntawd xwb. Cov ntseeg Yexus lossis cov yaj saub lawv hais tias lub ntuj no na, lub ntuj yuav xaus lawm no na, lawv lo lus mas lawv muab hais yooj yooj yim hais tus nyob, tiam sis mas lub ntsiab tiag tiag ces yog lub qhua ntuj, lub zim txwv thiab lub keeb tiam no na. Qhov no mas thiaj li muab nthuav kiag muab tev kiag muab thib npais rau sawv daws os. Ces npaj no, qhov no lawm tod ne, ho yog dab tsi no na? Qhov no lawm tod ces ho yog lub kees tshiab lawm. Lub kees tshiab no yog lub kees Hmoob rov qab los txog lub kees Hmoob lawm. Yeej vim li no tus Tswv los yog Yawm Saub niam txiv huab tais ntuj thiaj li yuav tau tso Vaj Hmoob los rau lub ntiaj teb no, los daws los tso lub ntiaj teb no tag nrho hnub tuaj ti hnub poob, puag ntawd puag ntua xwm fab puab meem no na. Ok, ces lub kees no ho rov qab tig los mus rau Hmoob lawm, yog Hmoob lub kees lawm. Tus Tswv los yog niam txiv huab tais ntuj pog thiab yawg Vaj Yawm Saub lawv tig koj diav rov qab rau Hmoob lawm. Vim yog me nyuam Hmoob los ua ntsoj puab luag roob los ua ntsuag puab luag ntsa tau ntau tshaj 2500 xyoo, los yog kwv yees li 2500 xyoo, txom txom nyem quaj ntsuag tshaj plaws, tu siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Nej sawv daws txawm yog hnub nyoog 15 xyoo xwb los nej hnov txog paub txog lub neej Hmoob, nej thiaj li txawj tu siab txawj los kua muag los sav puas yog? Nws thiaj zoo li ntawd puas yog? Mas yog li no hnub no thaum nej pom li no lawm nej yuav hais li cas na? Nej pom li no lawm nej yuav hais li cas, nej yuav xav li cas? Mas kuv hais rau nej sawv daws cov kwv cov muam, cov uas tsis to taub txog seem lus no, tsis paub txog, tsis xav txog, tsis txawj ntshaw txog seem lus no li lawm, mas nej hnov li no nej tseem xav tias ntshe yog hais yuam kev los yog lam hais no, tiam sis mas nws tsis yog na. Lub kees qub xaus lawm tiag tiag li. Lub kees qub xaus lawm no mas, ua ntej lub kees tshiab yuav los no mas yuav muaj ib npluav rog na, yuav muaj ib npluav rog. Ces npluav rog no neeg feem coob hais tias xoom kham loj kheev thib peb los yog World War Three. Ok, ces yuav muaj xwb xwb li, muaj xwb xwb li. Vim tias tom qab ua neej los tau 2500 xyoo lawm ces lub ntiaj teb no neeg phem phem lawm, koj hais kuv tsis mloog, kuv hais koj tsis yuav lawm. Nyias yuav ua li nyias lub siab nyiam siab ntshaw siab xav lawm xwb no ces qhov no thiaj li ua kom sawv daws los mus xaus lub kees no na. Mas tej qhov sawv daws ua tsis tau es muab lub kees qub no yuav xaus no ces yog tus vij sub vij sw vij dab vij npog, tus sub uas loj loj es los mus aiv paug los mus laum los mus raug rau lub kees qub no no na. Ces nej saib xov xwm os, nej saib xov xwm, nej saib xov xwm ntawm kuv tus Facebook ntawm no kuv yeej tso na. Niaj hnub nim no kev tsov kev rog twb pib lawm, ntxhov quas niaj thoob lub ntiaj teb no lawm. Ces cov no lossis tej yam kuv piav ntawm no puav leej yog tej sub lossis puav leej yog tej teeb meem tsis sib haum xeeb hauv lub ntiaj teb no thoob plaws lub ntiaj teb na. Ok, es kuv hais rau nej sawv daws es kom nej sawv daws sov siab, tso siab plhuav rau kuv cov lus, ntseeg kuv cov lus. Thoob lub niag ntiaj teb no neeg coob npaum li no, neeg txawj ntse npaum li no, txawj ntse npaum li Amelikas, Fab Kis, Suav, Soviet, Yiv Pooj lawm, ua cas tus Tswv ho tsis xaiv ib tug neeg nyob qhov twg es kom lawv hais cov lus ntawm no thiab nej xav? Tsis xav lawm. Yog tus Tswv xaiv ib tug neeg nyob ntawm Amelikas, Fab Kis, Askiv, Yiv Pooj, Soviet, Suav, peb me nyuam Hmoob puas tau hnov cov lus no thiab nej xav na? Ib tug neeg zoo li me nyuam Hmoob no xwb na, ib tug neeg es nqa hnab thoom ua zog noj es txom txom nyem li no xwb na, me nyuam Hmoob puas muaj feem me me luaj txoj plaub hau los hnov cov lus no thiab? Yog tus Tswv xaiv ib tug neeg nyob ntawm luag cov mab sua no na, puas hnov thiab? Nej tseem muab roob nyiaj roob kub mus them luag tsis hais rau nej hnov. Me nyuam Hmoob, me nyuam Hmoob ntsuag no, tu qab tu tw, kom nej paub txog li no. Yog hauv lub ntiaj teb no yog tus Tswv tseem xaiv ib tug neeg nyob ntawm Amelikas, Fab Kis, Askiv, Suav, Yiv Pooj, Kaus Lim ces nej me nyuam Hmoob ces txhob npau suav hnov cov lus no hlo li, tsis txhob npau suav hlo li. Nqa roob nyiaj roob kub mus thov luag tsis hais rau koj, kom koj paub txog li no. Yeej vim no no tus Tswv thiaj li xaiv ib tug neeg tawm ntawm koj haiv neeg koj tsev neeg zoo li kuv no los hais pub rau koj hnov, kom koj paub txog li no. Es koj tsis txhob xav hais tias luag mab sua no ces luag niam zoo zoo, es niam hlub hlub koj Hmoob, es ntshe koj Hmoob no ntshe niam muaj muaj nuj nqis rau luag, es koj Hmoob no niam yog ib roob nyiaj ib roob kub rau luag, luag yog saib saib koj rau rau nqi. No, txhob xav li ntawd hlo li na cov me kwv tij nkauj muam tsev neeg Hmoob. Vim li no luag tus Tswv no yeej paub qhov no tshaj plaws li, luag thiaj tsis xaiv ib tug mab sua los hais cov lus no rau nej, kom nej cov ua kwv ua muam to taub li no, nkag siab li no. Luag xaiv yog tus Tswv tseem xaiv tau ib tug mab sua los cev cov lus no thiab ces nej yeej tsis hnov ib sim neej li na cov me kwv cov me muam thiab tsoom Hmoob, kom nej to taub li no na. Hnub no nej tau hnov cov lus ntawm no ces yog nej muaj hmoo tshaj plaws li. Hmoov ntuj poob los rau Hmoob lawm xwb na, kom nej to taub txog li no na. Nej sim xav seb puas muaj ib tug mab sua yuav los mus hais tej lus li kuv hais li no pub rau nej sawv daws, pub dawb dawb li no na. Puas muaj thiab? Puas muaj ib tug Hmoob nyob hauv ntiaj teb no kheev hnov thiab? Nws tsis muaj los sav puas yog? Tsis muaj hlo li na. Yog li no hnub no tus Tswv xaiv ib tug me nyuam Hmoob, txawm yog xaiv tom hav nyom tom teb xwb los zoo tshaj li tus Tswv xaiv ib tug mab sua los hais rau nej na. Zoo tshaj plaws li na, cov me kwv tij nkauj muam. Es hnub no nej tau hnov lo lus tawm hais tawm hais tias Tus Tswv xaiv ib tug neeg ntawm nej tsev neeg Hmoob los pab cev cov lus no rau nej, es kom hais tias lub ntuj no lossis lub qub ntuj no los los qub qub lawm, lub zim txwv lub keeb tiam no los los qub qub lawm, es yuav tag yuav xaus lawm, tus Tswv yuav npaj dua, yuav qhib dua ib lub keeb tiam tshiab, ib lub zim txwv tshiab, ib lub qub ntuj tshiab los rau ntiaj teb tib neeg ua dua ib cim neej mus ntxiv rau hnub tom ntej. Yam luv yog 1000 xyoo, ntev twb yog 10 txhiab xyoo. Es tus Tswv xaiv tau ib tug neeg nyob hauv lub ntiaj teb no es yog nej tus kwv tij, nej tsev neeg. Koj puas zoo siab thiab? Koj xav koj puas zoo siab thiab? Tsim nyog lub me kua muag zoo siab, lub me kua muag tu siab yuav tsum poob. Kuv muaj cov kwv cov muam nyob rau ntawm Facebook Live ntawm no, hlub kuv tiag tiag li, kuv qhia rau nej. Nej cov tsis txawj xav, cov tsis to taub, tsis nkag siab, tsis paub txog mas nej tseem xav li ub li no, tiam sis cov to taub nkag siab kuv cov lus no mas zoo siab tshaj plaws li, nyiaj kub piv tsis tau li lawm cov me kwv cov me muam. Hnub no hais rau nej kom nej to taub nkag siab, kom nej paub txog hais tias vim li cas tus Tswv thiaj xaiv ib tug me nyuam Hmoob los hais lus rau nej no na. Yog hnub no lawm tod tus Tswv yuav rov qab cev tes so nej Hmoob lub kua muag, yuav rov qab pub kom nej Hmoob ciaj neeg ciaj haiv, muaj teb muaj chaw zoo li ntiag tog qaum pes na. Es kom nej paub txog qhov no na. Es kom nej lub paj hlwb no laj lim nthuav ntxeev to taub nkag siab na, es kom paub txog qhov no na. Hnub no yog hnub tus Tswv yuav so nej lub kua muag tawm ntawm nej lub qhov muag lawm na. Es nej puas to taub thiab cov me kwv thiab cov me muam? Es nej ua neej los ua ntsoj ua ntsuag los tau 2500 tawm xyoo no, nej tsis txawj tu siab li los? Nej Hmoob txom nyem tsis tau txaus los? Tsis tau quaj ntsuag txaus, tsis tau raug tsim txom txaus los? Es hnov hais tias tus Tswv xaiv ib tug me nyuam Hmoob los cev lus pub rau nej na, nej twb tsis zoo siab thiab, twb tsis paub hais tias qhov no yog txoj kev cawm seej na. Es cas tsis to taub li? Es tseem muaj kev hais ub hais no thiab tseem muaj kev tsis txaus siab thiab na, yog li cas? Es yog txom nyem tsis tau txaus los los yog li cas? Luag tus mab sua, luag yeej tsis hais cov lus no rau nej ib sim neej li. Luag tseem txawj los luag tsis hais, luag tsis txawj los luag tsis hais li na. Nej mus pe luag nqa roob nyiaj roob kub los luag yeej tsis yuav nej cov nyiaj li na. Vim luag muaj nyiaj txaus txaus lawm, luag tsis ntshaw nej pob nyiaj lawm na. Mas kom to taub li no, thov sawv daws hawm tus Tswv, mloog tus Tswv hais, ntseeg tus Tswv. Tus Tswv no ua tau ib puas tsav yam, luag muab los sab tes no ua qab teg li no tau, ua qaum teg no tau na. Tus Tswv yog tus Tswv tiag tiag li. Nco qab ntsoov 2500 xyoo dhau los, tus Tswv tso phab pum thaj caub thiab phab Yexus los daws tso lub ntiaj teb no. Hmoob nyob rau Tuam Tshoj tsis muaj xov tooj, tsis muaj Facebook, tsis muaj internet, tsis muaj nyooj hoom. Hmoob tsis hnov txog tus Tswv cov lus xwb. Tus Tswv xam maj muab Hmoob ncaws tawm ntawm daim av no mus ua ntsuag thoob ntuj, tsis muaj chaw sawv, tsis muaj teb muaj chaw los tau 2500 xyoo no. Nej xav li cas? Hmoob nyob Hmoob Tuam Tshoj, Hmoob tsis tau paub txog hais tias tus Tswv no tso phab pum thaj caub thiab phab Yexus los daws tso ntiaj teb tib neeg lawm. Tiam sis Hmoob twb txhaum lawm, kom nej paub, thiaj li txuas tsis tau Hmoob lub keeb. Hmoob thiaj li tsis paub txog hais tias tus Tswv twb xaus lub keeb qub ntawd lawm, tus Tswv twb yog qhib dua lub keeb tshiab, ib lub zim txwv tshiab, ib lub qub ntuj tshiab, es yog lub sij hawm phab pum thaj caub thiab phab Yexus los kav ntawd. Hmoob twb tsis paub txog lawm. Yog li no thiaj txuas tsis tau peb Hmoob lub keeb, peb Hmoob lub keeb thiaj li tag, thiaj li xaus, thiaj li twv. Hmoob thiaj li raug ncaws tawm daim av, thiaj li nplees ko taw, nres tsis tau, sawv tsis tau, dov toj los txog hnub no, tsis nrog luag muaj lub neej, ua neej puab luag rooj, luag ntsa los txog hnub no, quaj ntsuag raug luag xub mus tsim txom, cia lim los txog hnub no. Nej puas tu siab thiab cov me kwv cov me muam, puas tu siab thiab? Tsim nyog tu siab lawm. Es twb yog koj haiv neeg ne, twb yog koj tus kheej ne, twb yog koj tus tub tus kiv, koj niam koj txiv, koj pog koj yawg xwb ne. Es koj puas tu siab mas? Luag ua tau ib pluag noj luag tsis hu koj xwb twb tsim nyog koj tu siab na, es yog cas txom nyem los tau 2500 xyoo no ho tsis tu siab thiab, ho tsis paub tu siab thiab no yog li cas lawm? Kuv xav kom nej sawv daws tig los mus xav txog seem no, tig los mus xav txog tej lus ntawm no, es kom kaj ntug tag kis no ne yus puas muaj ib txoj kev ntshaw kev npau suav lub qhawv hauv lub siab no, hais tias yus xav tau ib yam dab tsi kom tshwm sim rau lub ntiaj teb no, hais tias yog tau rau yus Hmoob lub npe, tau rau yus Hmoob tug, es kom yus Hmoob no nrog luag zoo thiab no na, nej puas txawj ntshaw qhov no na cov me kwv tij nkauj muam thiab tsoom Hmoob sawv daws? Nej puas txawj ntshaw qhov no thiab na? Los yog nej yuav lam nyob ua lub me neej txom txom nyem li no, nqa hnab thoom ua zog noj niaj hnub, nim no nqa hlau, nqa kawm, nqa txuas mus luaj teb ntov ntoo es nyob txom txom nyem li no, luag yuav nyiam muab koj ncaws cuag ncaws aub, ncaws cuag dawm ncaws dev los koj yeej lam nyob li ntawd li no na, koj nyiam lub neej zoo li cas na ib tsoom Hmoob? Es cas nej tsis to taub cov lus no li? Cov lus ntawm no yog lus Yaj Saub na, hais me me xwb kom sawv daws paub ntau ntau na, hais ib los xwb kom sawv daws paub ib phav los na. Tsis yog muab lub ntsiab piv coj los tev rau sawv daws saib tias npeej lej no yog ib ntxiv ib muaj ob na no na, nws tsis yog npeej lej no na, nws npeej lej no yog ib ntxiv ob ib no, koj xav kom muaj pes tsawg no na. Koj hais tias muaj 10 no los tau, muaj 1000 no los tau, 1 lab no los tau, nyob ntawm koj xwb na, npeej lej no na. Kuv yog hla pub cawm xeem Txuas, yog tus neeg tus Tswv xaiv los cev tus Tswv cov lus. Seb hauv lub ntiaj teb no puas tseem muaj ib tug Hmoob, ob tug Hmoob, 10 tus Hmoob, 100 tus Hmoob, 1 lab tus Hmoob xav pom tus Tswv txoj kev ua neej, es xav kom tus Tswv txuas txoj koob txoj hmoov, txuas lub neej zoo rau peb Hmoob nrog luag ua neej mus ntxiv rau lub ntuj tshiab. Es peb los nrog luag tej mab sua sawv los ua kwv ua tij sib hlub sib pab, noj sib hlub haus sib pub es tsis txhob ua ntsoj ua ntsuag li no lawm na. Cov lus no nej puas to taub thiab na? Es kom los txuas tau txoj koob txoj hmoov ntawm tus Tswv los tau mus ua neej rau lub ntuj tshiab. Es kom niam txiv vaj Hmoob los kav lub keeb tiam tshiab no, los daws tso lub keeb tiam tshiab no, es kom Hmoob nrog luag muaj lub neej ua thiab, es kom cov txom txom nyem quaj ntsuag, noj nyiaj tshaib yoo nqhis, niaj hnub nqa hnab thoom ua zog noj, noj mov ntxuag kua txob no, lub kua muag tu tau na, dim tau txoj kev txom nyem ntawm no na. Koj txawm yog neeg ntseeg Yexus los kuv yeej tsis tau khes txog li, koj tseem yog coj kev cai qub los kuv yeej tsis quav ntsej txog li, koj txawm yog neeg ntseeg dab tsi los yeej tsis tseem ceeb los li. Tib qho tseem ceeb ces koj Hmoob puas txawj ntshaw qhov zoo xwb na. Koj Hmoob no puas tau txom nyem txaus, koj Hmoob no puas tau quaj ntsuag txaus, puas raug luag xub muaj tsim txom txaus xwb na. Es hnub no koj Hmoob yuav los txais txoj koob txoj hmoov zoo ntawm tus Tswv. Es puav leej tib koj ho yog ib tug neeg txawj txawj ntseeg, es koj ntseeg tau yog yog, koj paub qhov yog ntawd, es hnub no tus Tswv yuav los mus txuas txoj koob txoj hmoov zoo rau ntiaj teb tib neeg ua dua ib cim neej mus, es kom muaj ib pab Hmoob ib co Hmoob txawj ntseeg tus Tswv, txawj hwm tus Tswv, txawj yuav li tus Tswv qhuab, txawj mloog li tus Tswv qhia, es kom tau qhov koob hmoov no rau peb Hmoob ua neej mus. Es txawm yog cov sawv daws tuag tas lawm los tseem tshuav peb leeg xwb los kom peb leeg no tau koob hmoov ua neej mus ntxiv rau lub ntuj tshiab. Es thaum tus Tswv qhib lub ntuj tshiab, lub keeb tiam tshiab, lub zim txwv tshiab, es Hmoob lub neej zoo li luag mab sua. Hmoob mus pom tus Tswv txoj koob txoj hmoov zoo li luag mab sua, nrog luag muaj nom mus muaj tswv, muaj niam muaj txiv, muaj ciam dej ciam, muaj liaj teb chaws nrog luag nyob xwb na. Li no xwb na, nej tsis to taub li, tsis to taub ib qho los li. Muaj ob theem kev ua neej nyob ntiaj teb neeg no, theem qi yog theem lub neej ntawm koj tus kheej. Koj tshwm sim los ua neej ua neeg no ne, koj niam koj txiv yug tau koj, lawv ntshaw dab tsi rau koj? Ntshaw tib qho kom koj loj hlob los tiav niam tiav txiv, txawj coj mloog lus yuav hais, paub qhov zoo, ntseeg qhov zoo, xyaum qhov zoo, hais qhov zoo, ua qhov zoo, es kom koj ciaj cuab ntsiag yim, muaj cuab muaj yig los yog tawg paj txi txiv, es kom koj lub neej zoo xwb na. Koj niam koj txiv ntshaw qhov no rau koj xwb na. Ntawm huab tais ntuj thiab Yawm Saub los ntshaw kom koj Hmoob no ciaj neeg ciaj haiv, muaj teb muaj chaw, lub neej zoo xwb na. Es me nyuam Hmoob, nej lub paj hlwb ua li cas lawm? Nej noj mov mus rau qhov twg lawm? Puas muaj ib qho mov mus pab lub paj hlwb thiab? Es los yog li cas lawm? Es yuav tsis to taub li. Es twb hais tias lus Yaj Saub no ne, hais ib kom paub txog 100 1000 no ne. Cov lus nws yog li no na. Mas hnub no hais rau sawv daws kom sawv daws laj lim nthuav ntxeev to taub nkag siab. Lub xyoo laus tas, lub xyoo tshiab tawm tuaj, kom npaj dej npaj taws, npaj qav npaj hno, npaj zam npaj tsoos, da dej txhuam kauv, npaj paj ntsha lus tau. Tus Tswv qhib lub xyoo tshiab, koj yuav ua zam seev mus dhia dab dhia luag, mus nqaum paj nqaum nruas, koj thiaj li ciaj neeg ciaj neej, muaj lub neej nrog luag ua, muaj poj muaj sev, muaj txij muaj nkawm, muaj tub muaj ki. Lub quag ntuj qub, lub zim txwv qub, lub keeb tiam qub yuav xaus lawm, yuav kawg lawm, yuav tw lawm. Tus Tswv yuav qhib dua ib lub zim txwv tshiab, lub quag ntuj tshiab, lub keeb tiam tshiab, es koj Hmoob yuav tau sib hlub sib pab, koj saib kuv rau roj, kuv saib koj rau ntsev, muam los hwm nus, nus los hwm muam, es sib hlub muaj them nqa qab, es tus Tswv thiaj li yuav paub hais tias koj yog neeg txawj ntshaw qhov zoo lawm, loj tiav niam tiav txiv lawm, tus Tswv thiaj li so koj lub kua muag, tus Tswv thiaj li tsis rub koj taw, tus Tswv thiaj li yuav rub tes. Nej puas nkag siab thiab cov me kwv tij nkauj muam? Cov lus ntawm no hais me me li no xwb tiam sis muaj lub ntsiab ntau ntau nyob rau hauv, es kom sawv daws to taub li no. Nej yog neeg kawm ntawv los sav, tus neeg tsis tau kawm ntawv kiag tuaj ntawm no twb kawm tag grade 5 los sav, cov nej tsis to taub li mas. Yog li no hnub no kuv yuav muab cov lus no nto qhia, tsis zoo muab hais tas tas, tsis zoo muab hais kiag sau los tus twg daim, hais kiag lub tsheb rau sawv daws, tsuas yog hais me me xwb tiam sis yog lus Yaj Saub os. Tus Tswv txhiaj rau noob neej txhais na, leej twg txhais tau tus ntawd tau ntau na, leej twg txhais tsis tau tus ntawd zaum tsawv npau. Chim chim nro nro mus khaws pob zeb rov los ntaus nws taub hau na. Kom paub li no na, yog lus txhiaj xwb tsis yog lus txhais. Es nej cov tsis to taub cov lus ntawm no nej hnov, nej tsis to taub ces mus rau hauv nyoo siab siab xav peb hnub peb hmos ces nej yuav to taub no na. Mas hnub no lub kee qhov no 2017 no rov tod, lo lus hais tias tus Tswv no ces yog niam txiv Vaj Hmoob, niam txiv Huab Tais Ntuj, pog thiab yawg Vaj Yawm Saub lawm. Peb Hmoob puas zoo siab thiab puas tsis nyob zoo siab thiab? Niam txiv Huab Tais Ntuj thiab pog thiab yawg Vaj Yawm Saub tso niam txiv Vaj Hmoob los daws tso lub ntiaj teb no los lawm. Tus Tswv cheem rog, tus Tswv yuav los kho lub ntiaj teb no los pab kom lub ntiaj teb no nyob sib haum xeeb. Yog niam txiv Vaj Hmoob los lawm, tsis yog Vaj Yexus thiab tsis yog Phab Phaj Thab Caub los lawm, cov me kwv tij nkauj muam, nej xav li cas? Puas zoo siab thiab? Lub npe Hmoob no puas muaj nqis thiab hnub no rau koj na? Hauv lub ntiaj teb no, neeg tseem txawj ntse npaum nkaus li Amelikas, Fab Kis, Askiv, Xov Viaj, Suav, Yiv Pooj los yog tsis hlub Hmoob tsis tau li lawm hnub no tod na. Yog tseem xub muaj tsis txog cia li Hmoob thiab ces tus Tswv muab ncaws tawm ntawm daim av no lawm xwb na. Tsis cas pes Hmoob yuav txhawj ib qho luaj txoj plaub hau li lawm na cov me kwv tij nkauj muam. Nej puas to taub thiab? Tus Tswv yog tus Tswv tiag tiag li. Tus Tswv tib ntxeev tes no xwb haiv neeg ntawd ploj kiag hauv lub ntiaj teb no mus lawm lauj. Nej puas zoo siab thiab? Qhov no qhov yog tsim nyog txhua txhua tus yuav to taub nkag siab cov lus ntawm no. Vim kuv yog nej ib leej tij xwb, kuv thiaj li tsis xav hais ko tshaj qhov no, tsuas hais me me li no rau sawv daws xav xwb. Mas hnub no qhov no lawm tod, thov sawv daws tig siab tig ntsws los sib hlub sib pab. Ntau kuv twb tsis hais, kom koj ua ib tug neeg zoo rau koj tsev neeg xwb na. Hlub poj hlub sev, hlub txij hlub nkawm, hlub tub hlub ki, hlub niam hlub txiv hauv koj lub tsev xwb twb zoo lawm. Yog koj ua tau tshaj ntawd ne koj yuav ua li cas? Hlub kwv hlub tij hlub phooj hlub ywg, hlub koj haiv Hmoob. Li no xwb na, ntseeg tus Tswv, hwm tus Tswv, txhos caug rau tus Tswv, txhob tawv kwv nyom tus Tswv xwb. Zoo txaus txaus li lawm na, koj ua npaum li no xwb na. Yog koj paub ua tshaj qhov no thiab haj yam zoo na. Yog koj paub ua tshaj qhov no thiab ces txog caij lawm sawv daws yuav tig siab tig ntsws los sib hlub sib pab muaj them nqa kab. Es hnub no mus rau lub kee tshiab, lub qhua ntuj tshiab lub zim txwv tshiab no, 1000, 5000, 10 txheeb xyoo, kom peb lub neej Hmoob no nrog luag zoo na. Vim li no hnub no kuv thiaj li los muab cov lus ntawm no ntos tas zog li no, nthuav tas zog li no qhia rau peb tsoom Hmoob. Es nej hnov kuv cov lus no ne, koj muaj zoo niam zoo txiv zoo kwv zoo tij, koj muaj ib tug xeeb tug ze, koj xav tias koj yuav muab cov lus no zais tsis pub nws hnov no los, los yog koj yuav muab pub rau koj tus neeg ntawm no thiab? Kuv twb tsis hais ntau na, kuv tias koj yog ib tug muam no thov koj pub rau koj cov viv ncaus hnov, koj pub rau koj cov nus hnov, koj niam koj txiv hnov xwb, cov niam ntxawm txiv ntxawm niam hlob txiv hlob hnov xwb, los yog koj tus hluas nraug hnov, koj tus txiv hnov xwb. Ho koj yog ib tug kwv no ne koj pub leej twg hnov? Koj hnov tas ces koj muab rau koj cov kwv cov tij hnov, cov muam hnov, cov yawm yij hnov, koj niam koj txiv cov txiv ntxawm niam ntxawm, phauj yawg laus no hnov xwb, tus phooj ywg, tus poj niam, tus hluas nkauj hnov xwb. Npaum li no xwb na twb zoo lawm na. Es kom me nyuam Hmoob no txhob tag txoj kev cia siab, txhob mus dai tuag li nej pom nyob hauv Facebook no, es ib sij dai tuag ib khub neeg, ib sij dai tuag ib khub neeg li no. Ob, qhov no tsis zoo lawm. Yuav tsum ua kom sawv daws muaj kev cia siab tias lub kee tshiab, lub qhua ntuj tshiab, lub zim txwv tshiab no, ntuj tig ko diav rau yus Hmoob lawm. Tus Tswv uas yog Huab Tais Ntuj los yog Vajtswv nrog rau pog thiab yawg Vaj Yawm Saub tso niam txiv Vaj Hmoob los rau lub ntiaj teb no lawm, yuav los daws tso lub ntiaj teb no. Tsov rog ntiaj teb tab tom yuav sawv sai sai no lawm na, tsis paub yog xyoo no los lwm xyoo li lawm na, yuav tsum muaj xwb li na. Nej saib xov xwm nej yeej paub lawm na, tsis cas pes kuv yuav hais tshaj qhov no lawm. Xov xwm yeej qhia txaus txaus li lawm na. Npluav rog ntiaj teb zaum peb no yuav tsum yog niam txiv Vaj Hmoob los daws tso los cheem xwb thiaj tau. Ces tom qab niam txiv Vaj Hmoob los cheem tau npluav rog no lawm ces peb Hmoob nrog luag muaj neej lawm xwb na, tsis tas yuav hais dab tsi li lawm na cov me kwv tij nkauj muam. Rau qhov tus neeg los daws tso lub ntiaj teb no nws yog niam txiv Vaj Hmoob lawm na, ces peb me nyuam Hmoob cia li nrog luag zoo li lawm xwb tiag. Es ua cas nej tsis txawj zoo siab li thiab? Tsis txawj tu siab li thiab? Kuv mas twb zoo siab tsis txawj tag li lawm. Thov txim na, muaj ib tug phooj ywg tseem hu tuaj ua rau lub video ntawm no nws ib nyuag ncia me me lawm, nej txhob xav li cas na. Kuv yog nej ib leej tij los yog nej ib tug txheeb ib tug ze, kuv yog nej tsev neeg Hmoob, hlub peb tsev neeg Hmoob tiag tiag li, thiaj li muaj rab peev xwm hais npaum li no. Hais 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 los yeej hais li lawm, hais tsis muaj leeb muaj laus li los yeej hais li lawm, hais nej tsis ntseeg li los yeej hais li lawm, hais sawv daws cem npaum cas los hais li lawm thiab. Qhov kuv hais li no yog kuv vam thiab cia siab hais tias yuav muaj txog peb leej neeg ntseeg, yuav muaj txog 300 leej neeg ntseeg, 3000 leej neeg ntseeg, ces twb zoo lawm las. Nej puas nco qab, thaum ub tus Tswv tso ib tug yaj saub na, sawv los qhia ntiaj teb tib neeg, lub sij hawm ntawd ntiaj teb tib neeg tseem ruam ruam tsis tau paub kev ua neej hlo li, tseem nyob rau txoj kev tsaus ntuj xwb. Tus Tswv tso nws ib tug me tub txib los qhia rau lub ntiaj teb no tias lub ntiaj teb no nws tsis yog tiag tiag li sawv daws xav, es sab saum no yuav ua ib lub kheej kheej no zoo li lub npas, kheej kheej no tiag tiag no yus nyob hauv no qab ntug xaus rau puag tim qhov muag ib ntsug mus pom tid na, nws tsis yog li ntawd na. Lub ntiaj teb no kheej kheej li lub qe no na. Tus Tswv tso tus neeg ntawd los hais tib lo lus no xwb lawm xam maj pab tau rau cov neeg hauv ntiaj teb no txawj ntse txog npaum li no. Qhov no xam maj coj ntiaj teb tib neeg los mus rau lub sij hawm lossis lub era luag hu tias the Age of Exploration no na. Es xam maj ua rau cov neeg European ntawd caij nkoj mus thoob thiab mus ncig ntuj lub ntiaj teb no tuaj nrhiav pom lub teb chaws Amelikas. Es tuaj aws tau daim Amelikas no los ua ib lub teb chaws es tam sim no 250 xyoo xwb yog lub teb chaws vam meej thiab muaj qoob nrov npe tshaj nyob ntiaj teb lawm na. Tib lo lus hais tias lub ntiaj teb no kheej kheej tsis yog tiag tiag no xwb lawm, tib lo lus no xwb lawm. Es kuv cov lus kuv hais rau me nyuam Hmoob no, ntau tshaj lo lus ntawd pes tsawg tau na, pes tsawg phav tau pes tsawg tau ntawm cov lus lo lus tias lub ntiaj teb no kheej kheej no na, ntau tshaj qhov no lawm na. Cov me kwv tij nkauj muam uas hmov thiab tshua, kuv yog hla pub cawm xeem Txuas, nej ib tug tij laug ib tug nus, ib tug txiv ntxawm ib tug txiv hlob, ib tug tub ib tug kiv. Kuv zoo siab thiab kuv hlub sawv daws tshaj plaws li. Kuv tso dej tso num txoj kev khwv noj khwv haus es kom kuv muaj txiag nplua nuj no tseg, es los hais lo puav lus pub rau sawv daws. Nyob rau hauv Facebook hauv no kuv muaj ntau tus phooj ywg to taub nkag siab thiab yeej ntseeg cov lus no tiag tiag li. Kuv hlub nej. Tus uas tseem tsis tau ntseeg, tsis tau nav thwm cov lus no los kuv yeej hlub tib si li, vim koj yog Hmoob. Koj yog me nyuam muaj hmoo, me nyuam koob hmoov. Tsim nyog sawv daws yuav zoo siab lawm. Es nej mus xav kuv cov lus no thiab es nej muaj lo lus nug twg tseem tseem ceeb tuaj nug kuv, txhob nug ua dog ua dig. Nej nug ua dog dig es kuv yuav teb kom phim nej lo lus ntawd ces yeej tsis muaj qab hau dab tsi li na. Yog nej nug zoo, nug qhov muaj nqis, nug mus rau theem siab, koj txhob nug txog ntawm koj tus kheej mas, koj nug mus txog ntawm koj haiv neeg xwb mas kuv teb rau koj thiaj li muaj nqis mas tus me kwv tij, tus me muam. Koj nug txog yam loj loj yam tseem tseem ceeb mas, es koj xav paub hais tias tus Tswv puas tham lus rau kuv tiag tiag no, koj nug qhov kom muaj nqis mas kuv thiaj teb tau rau koj. Thaum koj paub hais tias qhov kuv teb ntawd haum koj lub siab lawm ces koj thiaj paub tias tus Tswv tham lus rau kuv mas koj thiaj paub li no mas. Yog koj tsis ua li ntawd ces koj yuav cas paub tau? Nco qab zoo, txhij tsav txhua yam muaj pib muaj xaus na. Yeej vim li no lub qhov ntuj lub zim txwv lub keeb tiam qub uas Phab Phuv Thab Caub thiab Phab Yexus kav ntawd thiaj li xaus lawm. Lub keeb tiam lub zim txwv lub qhov ntuj ntawd thiaj li tws lawm. Peb yuav mus rau lub keeb tiam lub zim txwv lub qhov ntuj tshiab uas yog niam txiv Vaj Hmoob los kav lawm. Niam txiv Vaj Hmoob ces yog nkauj hnub nraug hli, yog nkauj dawb nraug hu. Niaj hnub nim no lub hnub lub hli tawm tuaj rau koj thiab kuv peb no los ziab peb no txoj kev zoo siab txoj kev kaj siab rau peb. Ntiaj teb tib neeg twb zoo siab txaus txaus ne. Es yog tus tib neeg no los kav lub ntiaj teb no koj puas zoo siab thiab mas? Koj puas xav pom thiab koj puas xav mus nyob ntawm tus neeg no lub xub ntiag thiab tus me kwv tus me muam los yog ib tsoom Hmoob? Koj puas xav mus nyob thiab? Cov lus ntawm no yog lus Yaj Saub na, hais ib los tab sis muaj 100 los nyob hauv no, 1000 los nyob hauv no tsis hais os. Tib lo lus no xwb xam maj tshuav txhiab txhiab lo lus nyob hauv no tsis hais na. Tiam sis kom sawv daws nco ntsoov hais tias xyoo 2017 no rov tod yog niam txiv Vaj Hmoob lub keeb lawm, yog nkauj hnub nraug hli lub keeb lawm, yog nkauj dawb nraug hu lub keeb lawm. Yog tus neeg ntsej luaj ntxuam muag luaj khob caj ntswg luaj ko taus, ntsej muag peb tshim hauv nrob peb dag, tshuab rab qeej cuaj pluag tau yim daj nte lub keeb lawm. Tus neeg thaum ub puab cov tiaj rhawv zeb, lossis puab cov rhawv zeb nyob pem tiaj rhawv zeb pem lub keeb lawm, yog nkauj ntsuab nraug nab lub keeb lawm, yog Hmoob lub keeb lawm. Es koj Hmoob puas zoo siab, koj Hmoob puas tsim nyog yuav tig los sib hlub thiab? Hais tias hnub no niam thiab txiv los lawm koj puas yuav ua ib tug me nyuam kom zoo thiab? Es tsim nyog niam thiab txiv pom koj no niam thiab txiv yuav zoo siab rau koj thiab? Puas tsim nyog thiab? Kuv yeej tsis xav hais kom ntxaws tshaj qhov no, vim kuv hais ntxaws tshaj qhov no ces nej ib txhia yau yau nej tsis paub, ces tsam nej muab cov lus ntawm no nws mus hais tsis yog, ces yuav ua rau sawv daws tsis to taub, ces sawv daws yuam kev. Es kuv thiaj hais me me xwb. Lus Yaj Saub tsis yog ib co lus hais ib es txawm yuav tas li ntawd, hais ib tshuav txhiab txhiab lo lus nyob hauv tsis tau hais xwb. Es kom sawv daws to taub li no. Hnub no lawm tod yog niam txiv Vaj Hmoob lub keeb lawm, yog nkauj hnub nraug hli lub keeb lawm, yog nkauj dawb nraug hu lub keeb lawm, yog nkauj ntsuab nraug nab lub keeb lawm. Tus neeg ntsej luaj ntxuam muag luaj khob caj ntswg luaj ko taus, ntsej tshuab rab qeej cuaj pluag tau yim daj nte lub keeb lawm. Kuv muaj phooj ywg coob coob na, ces tham li no lawm muaj neeg hu tuaj cuam tshuam ces yuav ncia me me, nej txhob xav li cas na. Nej muab nej ua, nim no ua lub xov tooj refresh ces nej yuav hnov, nej rov qab pom na. Es hais rau nej cov ua kwv ua muam hnov cov lus no lawm cia li zoo siab, sawv daws cia li tau zoo nyob kaj siab lug. Ua lub neej zoo, sib hlub sib pab. Koj nyob qhov twg koj ua neeg zoo nyob qhov ntawd xwb. Koj hlub koj niam koj txiv koj kwv koj tij koj phooj koj ywg xwb. Xyaum ua ib tug neeg kom paub tab paub cai hais lus zoo hlub sawv daws xwb, kom tsim nyog leej niam leej txiv rov nqis pab rov nqis pab. Leej niam leej txiv rov nqis pab zaum no tsis yog ib qho me li, yog los daws tso lub ntiaj teb no ntag, los cheem npluav rog yuav los sai sai tom ntej no ntag. Es kom Hmoob thiab mab Suav thiaj li tig tau los ua kwv ua tij sib hlub ntag. Hauv ntiaj teb no tsis muaj leej twg cheem tau npluav rog no lawm lauj cov me kwv tij nkauj muam. Yog nej leej twg tsis to taub kuv cov lus no, ces nej mus saib Saub Ntsuab Xwm cov lus nyob hauv YouTube no muaj ntau lawv tso tso rau hauv no. Saub Ntsuab Xwm hais taw tes ntsis rau npluav rog yuav los tom ntej no. Saub Ntsuab Xwm hais taw tes ntsis rau niam txiv Vaj Hmoob yuav los daws tso lub keeb tiam zim txwv kub no. Cov plaub ntug lossis cov sub no los mus tshem cov sub no na. Es kom nej cov ua kwv ua muam to taub nkag siab, hnub no kuv yuav hais ib kuag lus yaj saub nrog rau ib kuag lus me nyuam yaus. Teb puag saud no teb puag hauv no, no es kom peb sawv daws sib txuas lus tau, es yooj yim rau sawv daws to taub nkag siab. Leej twg txawm tsis nyiam kuv cov lus no los kuv yuav hais pub rau kuv cov kwv cov muam thiab kuv tsev neeg Hmoob. Tus uas yiag yiag ncaj ncaj, tus dawb dawb huv huv, tus uas ntseeg cov lus no, tus uas hwm cov lus no, yuav los hais kom cawm tus neeg zoo ntawd tau txoj koob txoj hmoov zoo, tau txoj sia mus ua neej rau lub ntuj tshiab. Tus tsis nyiam ntawd los cia nws puas, cia nws poob nrog lub keeb qub no mus, cia nws liam sim, cia nws tuag nrog lub keeb qub no mus. Tiam sis tus neeg nyiam, tus neeg hwm, tus neeg ntseeg kuv cov lus no yuav tau txoj koob txoj hmoov zoo. Leej niam leej txiv yuav pub txoj koob txoj hmoov zoo rau koj tau txoj sia mus ua neej rau lub ntuj tshiab. Leej twg tawm tsam tawv kwv nyom kuv cov lus no, tus ntawd ces yuav tau xaus nrog lub keeb qub no, yuav tau puas nrog lub keeb qub no, yuav tau liam sim nrog lub keeb qub no mus. Kom sawv daws to taub li no. Kuv cov lus ntawm no yog rooj txiav txim rau me nyuam Hmoob ntag, kom nej to taub li no. Es kom nej to taub li no. Es me nyuam Hmoob ces tsis tas yuav mus nrog luag ua tsov ua rog sib ntaus sib tua li. Tus twg tawm tsam kuv cov lus no ces cia li liam sim nrog lub ntuj qub no li lawm xwb na, es kom nej paub txog li no na. Es leej twg hwm, leej twg ntseeg, leej twg nav thwm kuv cov lus no ces yog leej twg nav thwm niam thiab txiv, nav thwm tus Tswv cov lus xwb na. Es cov lus no twb tsis yog kuv cov ne, luag tsuas qiv kuv lub qhov ncauj hais xwb ne, es kuv yog tus cev lus xwb ne, cov lus twb tsis yog kuv cov ne. Es koj txawm ntseeg kev cai qub kev cai tshiab kev cai dab tsi los yog koj hnub no koj tsis ntseeg cov lus no, koj tsis hwm cov lus no, koj tseem los mus khav hais tias koj txawj ntse tshaj thiab ces koj cia li puas nrog lub neej no mus lawm xwb na. Es koj yog ib tug neeg ntseeg no koj yim ntseeg ces koj yim yuav tsum ua zoo, yuav tsum hais zoo, yuav tsum pom qhov zoo mas thiaj yog pob. Es leej niam leej txiv twb los txog lawm koj tseem muab txoj kev phem coj los tawv kwv nyom, coj los tawm tsam no, qhov no ho yog li cas? Hnub no leej niam leej txiv los yog tus Tswv xaiv tau ib tug neeg tawm tom hav nyom los lawm, yog kuv lawm, kuv nyob tom hav nyom xwb lawm, kuv tsis paub leej dab tsi li na. Cia li xaiv kom kuv los mus hais lus pub rau nej, es kom nej hnov leej niam leej txiv cov lus xwb na. Es nej ho tsis yuav no los nej puas nrog lub keeb qub no mus xwb, nej leej twg yuav los tau txoj sia xwb. Npaum li no ua cas yus ho tsis yeem thiab ib tsoom me Hmoob sawv daws? Kuv hlub nej sawv daws kuv thiaj kam hais cov lus no, yog kuv tsis hlub kuv yeej tsis hais li. Kuv xum khaws cia rau kuv ib leeg, es kuv ib leeg paub kuv ib leeg zoo siab xwb na. Tiam sis mas kuv hais cov lus no pab rau nej cawm rau nej los nej yeej tsis pub ib kis nyiaj rau kuv, kom nej paub txog li no na. Ces qhov no twb qhia tau hais tias kuv hlub nej txaus txaus lawm. Luag mab sua mas koj tsum mus them nyiaj xwb na luag thiaj pub rau koj paub, luag thiaj qhia rau koj na. Tiam sis mas kuv yog nej kwv nej tij, nej tus tij laug tus nus, ib tug tub, ib tug txiv ntxawm ib tug txiv hlob, es kuv cia li muab pub rau sawv daws xwb. Tej zaum nej yuav xav tias twb tsis tsim nyog, twb tsis muaj nqis txog li ib nyuag npib liab. Xav li ntawd los yeej yog thiab, tiam sis yog leej twg ntseeg, leej twg coj mus xav tus ntawd yuav to taub paub deb pom dav, yuav paub hais tias cov lus no nws raug nyiaj roob nyiaj roob kub. Hos tus twg tsis xav mas yeej tsis muaj nqis tiag tiag los mas. Rau qhov ua ntej tshaj plaws koj twb tsis ntseeg ne, koj twb tsis ntseeg ces kuj tsis muaj nqis xwb. Koj hais tias cuav ces cuav, koj hais tias tseeb ces tseeb xwb cov lus ntawm no na. Es hais rau ib tsoom Hmoob hnub no ces hais ib kuag lus me nyuam yaus, ib kuag lus yaj saub sib xyaw pes daws rau hauv no. Qhov kuv hais li no vim yog nyob hauv Facebook hauv no, kuv tshuav cov kwv cov muam yau yau hnub nyoog 15 xyoo, tsis to taub li na. Es yog kuv hais tib co lus yaj saub siab siab saum no xwb ces lawv yuav tsis paub txog. Tsis tas li no xwb, kuv txawm muaj ib co kwv ib co tij 20 xyoo, 30 xyoo, 40, 50 xyoo, 70, 80 xyoo los los yeej tseem tsis paub qees li thiab. ces yuav tau nqis los hais cov lus me me qis qis li no, cov lus ib ntxiv ib muaj ob. Hais los hais, cem los cem, ntuas los ntuas, es kom tus tsis paub ntawd thiaj li paub. Peb Hmoob ib txwm nyob rau txoj kev tsaus ntuj los lawm ntev ntev li na. Nyob rau txoj kev tsaus ntuj los ntev ntev li lawm, yeej tsis nyob rau qhov pom kev li, tsis nyob rau qhov kaj ntug li. Ces yog li no peb Hmoob thiaj li tsis paub hais tias cov lus ntawm no lub ntsiab yog li cas lawm xwb. Tiam sis yog muaj tus Hmoob paub tab, hnov xaiv to taub nkag siab hnov kuv cov lus no mas lawv zoo siab lawm, lub kua muag hlub lub kua muag nco poob lawm, muaj txoj kev txaus siab lawm. Txawm yog chim chim tu tu siab, tag kis yuav mus dai tuag los ua ib siab rov qab los ua neeg lawm, tsis dai tuag lawm hnov cov lus no na. Rau qhov luav rog ntiaj teb zaum peb no twb yuav los sai sai lawm, tsis yog xyoo no ces lwm xyoo li lawm xwb na. Ces ntiaj teb tib neeg sib ntaus sib tua no ces niam thiab txiv los daws tso luav rog no tas ces koj thiab kuv peb tsis xav ua neeg zoo los yeej tau li lawm las, tsis xav ciaj haiv los yeej ciaj li lawm las, tsis xav kom ntiaj teb no sib hlub, tsis xav kom mab sua saib peb Hmoob tseem ceeb los luag yeej yuav saib tseem ceeb li lawm las, es koj yuav ua li cas? Koj nyob dawb dawb xwb na, niaj hnub ua ib tug neeg zoo zoo es nim no mus tom liaj tom teb rau los tsev xwb koj cia li tau lub npe zoo, tau txoj kev ua neej zoo li lawm, koj puas zoo siab thiab? Luag mab sua no saib luag tseem tau kwv riam kwv phom mus sib tua lawm luag thiaj tau lub neej ua lawm. Peb Hmoob na nyob nyob li no xwb cia li tau lub neej no luag ua, tsis paub tias los qhov twg los li no puas zoo siab thiab? Sawv daws yuav tsum nkag siab cov lus no na. Kuv zoo siab kawg nkaus tiam neej no kuv yug los Hmoob, thiab kuv yug los Hmoob rau tiam no kuv ua tsis tau ib yam dab tsi rau Hmoob, tiam sis kuv ho yog tus neeg uas tus Tswv xaiv. Zoo siab tiag tiag li cov me kwv tij nkauj muam. Hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam dab tsi yuav piv tau qhov no li na, tus Tswv cia li xaiv yus, es yus tsis kam li los tus Tswv cia li xaiv li lawm, tus Tswv tsis tseev li xaiv yus li lawm. Yus mam nug tus Tswv tias ua li cas, tus Tswv tias koj yog tus neeg lub siab dawb siab zoo tshaj nyob rau lub qab ntuj khwb no. Koj yog tus neeg hwm tus Tswv thiab mloog tus Tswv lus tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj khwb no. Tshaj tus mab sua lawm thiab na, tshaj hauj sam txiv plig lawm thiab na, tshaj faj tim huab tais thiab na, es tus Tswv thiaj xaiv koj na. Kuv thiaj txhos caug kiag ntawm tus Tswv, quaj kiag, txais yuav tus Tswv lo lus no es thiaj kam los ua txoj hauj lwm no. Yog yus yog tus neeg lub siab dawb siab zoo mloog lus rau tus Tswv tshaj li faj tim huab tais thiab hauj sam txiv plig lawm thiab ces ua txoj hauj lwm no rau tus Tswv xwb. Kom cov ntawd los ua cov ntawd tsis kam na, kom cov ntawd tsis yeem na. Ces yog li no no ces hnub no thiaj txhos caug kiag ntawm tus Tswv lub xub ntiag, txaus siab los tus Tswv, yog li no kuv nyob qhov no txib kuv. Koj kom kuv hais li cas kuv hais li ntawd, koj kom kuv ua dab tsi kuv ua ntawd. Tus Tswv thiaj kom kuv hais tej nyuag lus kuv hais rau nej no. Ib txhia lus no mas tus Tswv muab hais ua paj lug xwb, tiam sis kuv yuav tau muab los hais ua lus me nyuam yaus rau peb Hmoob kom peb Hmoob to taub nkag siab, vim peb Hmoob ua lub neej los yog ua tub ntsoj puab luag roob ua ntxhais ntsuag puab luag ntsa los lawm ntev niaj ntau txhiab xyoo quaj quaj seev seev rau lub ntiaj teb no. Tsis pom qab cob cuab li lawm, niaj hnub nqa hnab thoom ua zog noj, niaj hnub quaj ntsuag nce toj nqis taug xwb. Yog li no hnub no thiaj hais cov lus no kom sov me nyuam Hmoob siab, es kom me nyuam Hmoob paub hais tias tom qab tsov rog ntiaj teb zaum peb ces yuav muaj lub ntuj tshiab los, yuav muaj lub keeb tiam tshiab, lub zim txwv tshiab los zoo zoo tag kev li. Dawb dawb huv huv tiag tiag li, tsis muaj kev sib ntxub li. Tij saib kwv rau roj, kwv saib tij rau ntsev, muam saib nus tseem ceeb, nus saib muam tsim txiaj. Zoo ua noj nyob mus ua hnav, zoo ua neej nyob mus ua tsav, zoo ua txij nyob mus ua nkawm, zoo ua lag nyob mus ua luam. Noj sib hlub haus sib pub, noj sib hlub haus sib ce tiag tiag li. Hmoob los hlub mab sua npaum, mab sua los hlub Hmoob npaum. Tib neeg los hlub tsiaj txhu npaum, tsiaj txhu los hlub tib neeg npaum li lawm li. Koj thiab kuv peb tsis muaj qhov txhawj txog tsam yuav muaj ib tug neeg yuav tuaj ua phem rau peb li lawm li. Tsim nyog tshaj plaws li lawm li, ua lub neej kaj siab lug tiag tiag li, nyob zoo piv tau li ntuj ceeb tsheej tiag tiag li lawm li. Yeej vim li no cov ntseeg Yexus thiaj tias muaj ib hnub peb yuav tau mus rau ntuj ceeb tsheej. Nws tsis yog ntuj ceeb tsheej, nws yog ntiaj teb ceeb tsheej, nws yog lub qhuag ntuj tshiab, lub keeb tiam tshiab, lub zim txwv tshiab no xwb. Es lawv hais tsis meej, lawv tsis paub meej es lawv los muab hais tias yog ntuj ceeb tsheej no, tiam sis nws tsis yog ntuj ceeb tsheej, yog lub ntiaj teb ceeb tsheej, lub keeb tiam zim txwv qhuag ntuj tshiab uas yuav los tom ntej no xwb, nws yog qhov no xwb. Es kom sawv daws zoo siab luag ntxhi. Mas kuv hais rau nej sawv daws, kuv yuav tsis hais lus me nyuam yaus na, tus me kwv koj nyuam qhuav sau me ntsis ntawd no thov kom tij laug hais lus me nyuam yaus, hais tsis tau cov lus ntawm no hais tsis tau ua lus me nyuam yaus. Thov kom nej cov kwv cov muam to taub hais tias muab lub ntsiab muab lub nkaub muab suav los twg twg dais tev kiag rau nej tsis tau. Hais tej ntawd ces nej caj dab tu nej tuag xwb, nej ua tsis tau neeg kom nej paub li no. Es nej txhob xav ruam ruam li ko. Lus Yaj Saub no yog lus zoo zoo nkauj xwb. Nws tsis yog lus phem phem es nej txhob xav mus rau qhov yuam yuam kev qhov ruam ruam, tsis zoo hais ua lus me nyuam yaus es thiab hais lus yaj saub. Es kom nej tos me me ntawm tawv tawv xwb los twb zoo lawm, zoo tshaj li nej raug teeb meem, raug kev ploj kev tuag, raug xub muaj tsim txom. Hais li no rau nej cov ua kwv ua muam es txhob xav yuam yuam kev, es txhob pheej yuav yuav npaab lej ib ntxiv ib muaj ob, txhob thov qhov no, qhov no ua tsis tau ua tsis nyog. Hnub twg tsov rog ntiaj teb zaum peb sawv, leej niam leej txiv los cheem npluav rog no los txuas lub keeb no lawm, nej xav hnov cov lus me nyuam yaus kuv mam hais tsis lig li. Hnub ntawd kuv yuav nce so hlo saum sam thiaj mam los tuav lub paj taub mam hais npaab lej ib ntxiv ob ib kom muaj ob rau sawv daws mloog na. Hnub no txhob rawm tos, txhob rawm npaj tos cov lus ntawd, mloog cov lus yaj saub, mloog cov lus nyuaj nyuaj tsis nkag siab no tso. Yuav li no xwb nyias coj mus xav nyias, nyias to taub li cas los yuav li ntawd, tsis to taub los tsis ua li cas li. Tiam sis mas koj twb yog ib tug neeg muaj 15 xyoo, 20 xyoo, 30 xyoo lawm, koj tsis paub ntau los koj twb paub me me tias o, lub keeb tiam qub, lub zim txwv qub, lub qhua ntuj qub xaus lawm, yuav muaj qhov tshiab los lawm. Qhov tshiab ntawd yog niam txiv vaj Hmoob los kav lawm, yeej yuav muaj ib qho zoo rau yus Hmoob thiab no xwb ces koj yuav no xwb na. Es koj tsis paub los xum yuav qhov tsis paub, xum yuav qhov tsis paub ntawd zoo rau koj tshaj li koj paub es ho tsis zoo rau koj na. Mloog lus na cov me kwv thiab cov muam sawv daws, hais saum daim tawv nej mam to taub nej kom txog lub plawv. Hais saum lub npluag nej mam to taub nej mam txog lub ntsiab na. Es nej txhob tos ib tug neeg los hais cov lus me nyuam yaus lus ruam ruam ib ntxiv ib muaj ob rau nej, nej mam ntseeg, nej txhob tos qhov no. Nej ntseeg qhov no nej tos cov lus me nyuam yaus no ces tsis zoo, rov qab tsis zoo rau yus Hmoob. Nyob li piv xam tau hais tias kuv hais rau nej sawv daws hais tias nyob pem lub roob pem muaj ib xub kub no xwb ces nej cia li nqa riam nqa phom nqa hlau mus khawb ces nej cia li mus sib ntaus tuag tas pem kev, nej twb tsis tau mus txog xub kub ne, nej twb tuag tas pem kev lawm ne. Es ho zoo dab tsi mas? Tsis zoo hais lo lus ntawd na. Nej cov tsis to taub tsis nkag siab, tsis hais cov ntseeg Yexus los cov tsis ntseeg li los cov ntseeg plaub puas thaj caub li, nej tsis txhob tos lo lus hais tias tij laug muab daim plhaub tev, muab lub hli tev, lub nkaub muab tev rau nej noj, txhob tos cov lus no tij laug tsis hais rau nej na. Hais tsis tau. Nej hnov ces nej me nyuam yaus, nej tus ntshai los ntshai poob plig tuag lawm, tus zoo zoo siab los zoo siab cia li khiav mus nim no tsav tsheb txog tom kev ya qab kev tuag thiab. Hais tsis tau cov lus no rau sawv daws na. Hais me me saum daim tawv es kom sawv daws to taub thiab pom hais tias o, hnub no lub qhua ntuj qub xaus, lub zim txwm qub xaus, lub keeb tiam qub xaus, niam txiv vaj Hmoob yuav los daws tso lub ntiaj teb no, yuav muaj qhov zoo rau peb Hmoob thiab no xwb, yuav qhov no nkaus xwb na. Es tseem muaj kev cia siab thiab no nkaus xwb na. Es nej tus twg to taub nkag siab paub tshaj no lawm los has yam zoo, tiam sis tus xav paub ntau tshaj no, nug kuv mas, hu xov tooj nrog kuv tham mas, es kuv mam hais rau koj kom meej tshaj qhov no mas. Hais tso tshav plhuav saum no nws tsis zoo hais cov lus ntawm na na. Txhob xav li cas, txhob tu siab. Tus neeg hu nrog kuv tham no, kuv yeej qhia qhia lawm thiab, kuv cov kwv cov muam nyob no coob coob tus kawg. Muaj tej hmo kuv nrog nej tham txog 24 xuab moos kiag na kuv twb yuav tsis tau pw na. Vim yog xav muab cov lus zoo zoo coj los qhia rau sawv daws kom sawv daws zoo siab ua neeg xwb. Es sawv daws sov siab ua neej, rov qab mus hlub poj hlub sev, hlub txij hlub nkawm, hlub tub hlub roog, hlub nim no niam hlub txiv, hlub kwv hlub tij xwb es ua neeg zoo. Txhob mus ua laib ua cum, txhob mus ua tub sab tub nyiag, txhob mus ua qhov phem qhov tsis zoo xwb, es kom ua lub siab ntuj ntev nyob tos leej niam leej txiv qhib kiag lub me keeb tiam tshiab, lub zim txwv tshiab, lub qhua ntuj tshiab. Es niam thiab txiv los daws tso lub me ntiaj teb no los txuas txoj koob txoj hmoov, los txuas lub neej ua ntxiv qhov no lawm tod lawm, kom sawv daws tau lub txoj me kev tshav ntuj los ua neej ua neeg nyob rau lub me neej tom ntej, kaj ntug tag kis hnub tom ntej xwb. Qhov no yog lub ntsiab kuv hais na. Es nej sawv daws xav kom kuv hais lus me nyuam yaus ces kuv teg saum teg hauv li os, qhov zoo hais, qhov tsis zoo los hais li lawm na. Kom yooj yim rau sawv daws to taub, kom nej nco ntsoov hais tias nej cov tuaj mloog kuv cov lus no tsis yog koj ib leeg xwb. Tus 15 xyoos los yuav tuaj, tus 25 xyoos los yuav tuaj, tus 50 xyoo los yuav tuaj, tus 80 xyoo los yuav tuaj na. Ces yog li no no ces kuv thiaj tsis zoo hais ib co lus kom phim rau ib tug neeg xwb. Yog kuv paub hais tias nyob hauv no muaj tib co 20 xyoo nkaus nkaus xwb na no mas kuv hais phim tus ntawd mas tau os. Tiam sis mas nws muaj coob coob tus neeg muaj ntau ntau hom neeg, tus laus tus hluas, tus ruam tus ntse, tus paub tus tsis paub li, ces thiaj hais cov nruab nrab. Tej zaum tshaj rau koj dhau lawm, tej zaum luv rau koj dhau lawm, los koj txhob tu siab txhob xav li cas na. Es nej cov ho xav nrog kuv tham no los sau ntawv lossis nim no message kuv ntawm Messenger no na. Nyob rau hauv no, leej tub Thaj Yaj nyob hauv no xwb mas na. Es hu xov tooj hauv no nrog kuv tham, kuv txaus siab qhib lub caij lub nyoog rau nej sawv daws tham. Tiam sis ua siab ntev os, qas pua qas phav leej hu tuaj nrog kuv tham xwb na, nej yuav tsum to taub li no. Es tsis yog koj ib leeg thiaj xav nrog kuv tham xwb. Hu ua tus me nyuam Hmoob hnov cov lus no to taub ces yeej hu tuaj tag nrho li na. Es koj ua lub siab ntev na mog, es hu hauv Facebook Live no na. Nej cov los txais kuv ces kuv twb txais nej ua phooj ywg nyob hauv no lawm ces yooj yim sib hu, hu hauv Facebook no xwb thiaj tsis poob nyiaj na. Cov me kwv cov me muam, tsoom niam tsoom txiv tsoom hmoob, hla pub cawm xeem Txuas, yog nej tij nej nus, nej tub nej kiv, nej txiv ntxawm txiv hlob. Es kuv los ntsib los nrog nej tham, los hais cov lus no rau nej li no xwb na. Es muaj coob coob tus neeg xav xav hu nrog kuv tham, ces yog li no no ces kuv hais cov lus no rau nej sawv daws xwb, es nej txhob xav li cas. Kuv yog nej ib tug neeg lawm, kuv txawm hais siab hais qis los nej txhob tu siab. Hais li no tsis yog cem, tsis yog saib tsis taus, yog hlub xwb es thiaj hais xwb. Es kom sawv daws zoo siab na mog. Es noj qab nyob zoo, vam thiab cia siab tias kaj ntug tag kis hnub tom ntej, nej cov uas mus xav xav kuv cov lus no muaj lus nug tseem tseem ceeb tuaj nug kuv yuav teb rau nej. Txhob nug ua dog dig na, nej nug ua dog dig ces kuv teb ua dog dig thiab kom phim nej lo lus nug thiab ces thaum no yuav tau lo lus tsis zoo los rau Hmoob. Ces Hmoob ho yuav tias, qhov no tsis tseeb tuaj thiab lauj no na, nws tsis txhob ua li no na. Koj yeej meem mus xav kom tau lo lus nug zoo tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no tuaj nug kuv, seb kuv teb puas tau rau koj. Yog kuv teb tsis tau rau koj lawm koj mam tu siab tsis lig na. Yog koj nug tau lo lus zoo tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no lawm kuv teb tau rau koj ces cia li zoo siab hais tias hnub no hnub peb tos tos ces cia siab los txog lawm no xwb. Kuv hlub nej, kuv cov me kwv thiab cov me muam tsoom Hmoob tsoom niam tsoom txiv, kuv yog hla pub cawm xeem Txuas. Thov kom tus Tswv uas yog niam txiv Vaj Hmoob, niam txiv huab tais ntuj, pog thiab yawg Vaj Yawm Saub, sam txoj koob txoj hmoov nplua lug nplua miam rau peb tsev neeg Hmoob, kom peb txawj noj sib hlub haus sib pub, leej hlob txawj hlub leej yau, leej yau txawj hwm leej hlob, muam txawj saib nus tseem ceeb, nus txawj saib muam tsim txiaj. Peb txawj sib hlub sib pab mob them nqa kab, sib tuav tes, ib leeg txawj hais ib leeg mloog, ib leeg txawj hais ib leeg yuav. Koj saib taus kuv, kuv saib taus koj, es kaj ntug tag kis leej niam leej txiv, lub me quag ntuj tshiab, lub me zim txwv tshiab, lub me keem tiam tshiab, kaim zoj zees rov los txog, koj thiab kuv peb tau sib tuav tes ua yaj yuam li yees mus txais tos txoj koob txoj hmoov zoo, txoj koob txoj hmoov loj, mus ua dua ib cim neej rau leej niam leej txiv, lub me keem tiam tshiab, lub me zim txwv tshiab, lub qhua ntuj tshiab. Ua zoo ti ua zoo, yog lub me ntuj tiag teb tus ntuj kag teb hu, zoo tiag tiag li, zoo tas los zoo thiab, zoo tshaj Hmoob txwv vaj laug lub qub ntsiab, zoo xob los zoo xu, tseem zoo tshaj Hmoob txwv vaj laug lub qub txhuv. Ua peb tos tos los lawm lej ces cia siab los lawm ntxov. Noj qab nyob zoo na, sib ntsib ntxiv rau kaj ntug tag kis hnub tom ntej. Ua zoo mus xav cov lus nug tseem tseem ceeb tuaj nug kuv, kuv thiaj teb tau rau nej. Nej lam tau lam nug ua dog dig, kuv teb ua dog dig xwb tsis zoo dab tsi li. Cov lus ntawm no feem ntau yog lus yaj saub, es tsis zoo muab hais ua dog dig, tsis zoo muab teb lus me nyuam yaus ua dog dig. Ua li ntawd ces yuav haj yam ua rau sawv daws tsis to taub na. Ok, noj qab nyob zoo na.